Adam Mickiewicz, ballady i romanse. Świteś. Do Michała Werszczaki. Ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do płużyn ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, by się przypatrzyć jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, w wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocą przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą i dwa obaczysz księżyce. Niepewny, czyli szklanna spod twej stopy, pod niebo idzie równina, czyli też niebo swoje szklanne stropy aż do nóg twoich ugina. Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga, w jakiejś otchłani błękitu. Tak w noc, pogodna, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie ułudzi, lecz żeby w nocy jechać do jeziora, trzeba być najśmielszym z ludzi, bo jakie szatan wyprawia tam harce, jakie się larwy szamocą, drże cały, kiedy bają o tem starce i strach wspomnieć przed nocą. Nieraz wśród wody gwar, jakoby w mieście, ogień i dym bucha gęsty, i zgiełk walczących, i wrzaski niewieście, i dzwonów gwałt, i zbrój chrzęsty. Nagle dym spada, hałas się uśmierza, na brzegach tylko szum jodły, w wodach gadanie cichego pacierza i dziewic żałośne modły. Co to ma znaczyć? Różni różnie plotą. Cóż, kiedy nie był nikt na dnie, biegają wieści pomiędzy prostotą, lecz któż z nich prawdę odgadnie? Pan na Płużynach, którego pradziady były Świtezi dziedzice, z dawna przemyślał i zasięgał rady, jak te zbadać tajemnice. Kazał przybory w bliskiem robić mieście i wielkie sypał wydatki. Związano niewód, głęboki stóp 200, budują czółny i statki. Ja ostrzegałem, że w tak wielkim dziele dobrze kto z Bogiem poczyna, dano więc nam mszę w niejednym kościele i ksiądz przyjechał z Cyryna. Stanął na brzegu, ubrał się w ornaty, przeżegnał, pracę pokropił, pan daje hasło, odbijają baty, niewód się z szumem zatopił. Topi się pławki, na dół z sobą spycha, tak przepaść wody głęboka, prężą się liny, niewód idzie z cicha, pewnie nie złowią ni oka. Na brzeg oboje wyjęto już skrzydło. Ciągną ostatek więcierzy. Powiemże, jakie złowione straszydło? Choć powiem, nikt nie uwierzy. Powiem jednakże, nie straszydło wcale. Żywa kobieta w niewodzie. Twarz miała jasną, usta jak korale, włos biały skąpany w wodzie. Do brzegu dąży, a gdy jedni z trwogi na miejscu stanęli głazem, drudzy zwracają ku ucieczce nogi łagodnym rzecze wyrazem. Młodzieńcy, wiecie, że tutaj bezkarnie dotąd nikt statku nie spuści? Każdego śmiałka jezioro zagarnie do nieprzebrnionych czeluści. I ty, zuchwały, i twoja gromada, wraz byście poszli w głębinie, lecz że to kraj był twojego pradziada, że w tobie nasza krew płynie. Choć
Godna kary jest ciekawość pusta, lecz żeście z Bogiem poczęli, Bóg wam przez moje opowiada usta dzieje tej cudnej topieli. Na miejscach, które dziś piaskiem zaniosło, gdzie car i trzcina zarasta, po których teraz wasze biega wiosło, stał okrąg pięknego miasta. Świteś. I w sławne orężem ramiona, i w kraśne twarze bogata, niegdyś od książąt Tuchanów rządzona, kwitnęła przez długie lata. Nie ćmił widoku ten ostęp ponury, przez żyzne wskroś okolice, widać stąd było nowogródzkie mury Litwy na ówczas stolice. Raz niespodzianie obiegł tam Mendoga potężnym wojskiem car z Rusi. Na całą Litwę wielka padła trwoga, że Mendog poddać się musi. Nim ściągnął wojsko z odległej granicy, do ojca mego napisze: Tuchanie, w tobie obrona stolicy, śpiesz, wołaj twe towarzysze. Skoro przeczytał Tuchan list książęcy i wydał rozkaz do wojny, stanęło zaraz mężów 5000, a każdy konny i zbrojny. Uderzą w trąby, rusza łódź, już w bramie błyska Tuchana proporzec, lecz Tuchan stanie i ręce załamie i znowu jedzie na dworzec i mówi do mnie: Jaż własnych mieszkańców dla obcej zgubie odsieczy. Wszak wiesz, że Świteś nie ma innych szańców prócz naszych piersi i mieczy. Jeśli rozdzielę szczupłe wojsko moje, krewnemu nie dam obrony, a jeśli wszyscy pociągniem na boje, jak będą córy i żony? Ojcze, odpowiem, lękasz się niewcześnie. Idź, kędy sława cię woła, Bóg nas obroni. Dziś nad miastem we śnie widziałam jego anioła. Okrążył Świteś miecza błyskawicą i nakrył złotemi pióry i rzekł mi: Póki męże za granicą, ja bronię żony i córy. Usłuchał Tuchan i za wojskiem goni, lecz gdy noc spada ponura, słychać gwar z dala, szczęk i tętent koni i zewsząd straszny wrzask. Ura! Zagrzmiał tarany, padły bram ostatki, zewsząd pocisków grad leci, biegą na dworzec starce, nędzne matki, dziewice i drobne dzieci. Gwałtu wołają, zamykajcie bramę, tuż, tuż za nami Ruś wali. Ach, zgińmy lepiej, zabijmy się same, śmierć nas od hańby ocali. Natychmiast wściekłość bierze miejsce strachu, miecą bogactwa na stosy, przynoszą żagwie i płomień do gmachu i krzyczą strasznymi głosy: Przeklęty będzie, kto się nie dobije! Broniłam, lecz próżny opór, klęczą, na progach wyciągają szyję, a drugie przynoszą topór. Gotowa zbrodnia, czyli wezwać hordy i podłe przyjąć kajdany, czy bezbożnymi wytępić się mordy? Panie, zawołam, nad Pany, jeśli nie możesz ujść nieprzyjaciela, o śmierć błagamy u Ciebie, niechaj nas lepiej Twój piorun wystrzela lub żywych ziemia pogrzebie. Wtem jakaś białość nagle mnie otoczy. Dzień zda się spędzać noc ciemną. Spuszczam ku ziemi przerażone oczy. Już ziemi nie ma pode mną. Takeśmy uszły z hańbienia i rzezi. Widzisz to ziele dokoła? To są małżonki i córki Świtezi, które Bóg przemienił w zioła. Białawym kwieciem, jak białe motylki, unoszą się nad topielą. List ich zielony, jak jodłowe szpilki, kiedy je śniegi pobielą. Za życia cnoty niewinnej obrazy jej barwy mają po zgonie, w ukryciu żyją
i nie cierpią skazy, śmiertelne nie tkną ich dłonie. Doświadczył tego car i ruska zgraja, gdy piękne ujrzawszy kwiecie, ten rwie i szyszak stalony umaja, ten wianki na skronie plecie. Kto tylko ściągnął do głębini ramię, ta straszna jest kwiatów władza, że go natychmiast choroba wyłamie i śmierć gwałtowna ugadza. Choć czas te dzieje wymazał z pamięci, pozostał sam odgłos kary, dotąd w swych baśniach prostota go święci i kwiaty nazywa cary. To mówiąc, pani zwolna się oddala, topią się statki i sieci, szum słychać w puszczy, poburzona fala z łoskotem na brzegi leci. Jezioro do dna pękło na kształt rowu, lecz próżno za nią wzrok goni. Wpadła i falą nakryła się znowu. I więcej nie słychać o niej. Czytał Bogdan Dmowski.